tüm sen a tsü sa. Kiji yung thana sa, wala foreigners tüm, sa tourist tüm, pan ki yang wan, like, rural tourism, sa food, pan ki authentic food tang chin ya ta, kun thang ma, asu ba ma, masara, ali chiku ma, asu ba ma, ya pan ki kusha ba na, ta na, asu handicraft ma kusha ba, ta ji thana sa, ai ka ma ba ma di dir, asi ba ma ji, wala School of Culture, thang mi thang mi di zaka, tura ta ma, ya ma ya training, a ba zang ko, ya sir, a ma ba ka, sustainability, ali zi, ta iba team la nung chi dir, asa, tang training ata maya, tang ni nung ithia la asa sala apa dir, nena, mama ma ka ja, pa sushi kang asa pala, asa ano kama pala, pala ba ja ano, ano member, Espaya, ba usa anga dina, apa ja, ajak pa, nubuda masa sa, ajak ben ma bai thana, asa asang, ata ma, training apa sa, bai nubu sa, volunteers pa susha kama sa pula. Ta sa thang, ono ya intake ya third asa, pottery third, asa, bamboo craft ata ma third, saka thang ya pan, tra la, pan ya tra la, tourism there, ta sa pottery nung pan tra ka, ta sa bamboo nung ji, pan asam dia, ta ni tenung shidi, ta sa nung, nung tak tak sila. Moi laga naam Arla Kumar ase, moi etia Watsi Mungdak, etu Ao women laga apex body ase, tate moi president enika kuri kena ase. Aji ami khan Watsi Mungdak under te ekta program organize kuri ase. Etu workshop ekta, etu workshop tu pottery aro bamboo craft enika laga te upcoming youths khan aro eni unemployed youth, dropout enika kuri kena thaka khan tu hikibo kuri kena etu program tu start kuri kena loi ase. Saman ani kena ki ki laga etu logot ki ki materials lagi ase, etu ani kena etu hikabole manu jama kuri kena, interested person tu jama kuri kena etu loi ase. Aji noina aji aro kali lobole ase 2 din. Aro etu karne resource person tu Janki para pottery bana manu khan, tai khan etu trainers aro materials khan sob ani kena ase. Aro tate bi trainees khan tu register kuri kena thaka tu tai khan 12 ase. Aro handicraft, etu bamboo craft laga etu bi, etu hikibole karne aro resource person tu Guru S Pangya Pujagam koi kena Mokokchung para ekta ahi kena ase. Tai para bamboo craft khan ki ki ase etu hikibole ase. Tai para bi materials khan tu sob ani kena ase. Aro tate bi tai khan etu hikibole participants khan tu tai khan panch jon manu enika register kuri kena ase, aro register nokorile bi eni yate aha jon manu khan bi kunuba toh aro interested hoi kena tai khan bi etu buhi kena hiki ase. Etu ki hoi kena etu bamboo craft nohoile etu pottery khan etu hikibole enika hoise koile toh etu story toh ami olop kobo. Etu Watsi Mungdang, 22nd Watsi Mungdang, Watsi laga conference, Ao apex body laga conference, etu thaka time te ami khan resolution ekta thakise. Etu ki nimite ase koile toh School of Culture ekta start kuribole. School of Culture koile toh ami khan rich culture, traditions, etu khan Ao laga etu preserve kuribole nimite etu School of Culture koina ekta start kuribo lage, enika toh resolution toh pass kurise. Aro etia ami khan 23rd Watsi Mungdang etu para etu initiate kurikena kuri jai ase. Etu School of Culture laga main concept toh aro etu laga target toh young manu khan, lora lori khan, etu tai khan etu kiba handicrafts khan hoile bi, aro music tu hoile bi, aro Ao language tu hoile bi, etu khan ki ki khan sob te, aro Ao cuisines laga, enika kisim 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 khan sob tu, aro folk song, aro folklores khan, aro traditional games, etu khan sob khelai dibole, aro etu jana laga he hoi kena, etu bi tai khan bi hiki kena, tai khan life support kuribo jai dibole karne, etu start kuribo koina ami khan etu Watsi Mungdang para etu initiate kuri kena kuri jai ase. Aru etu tu ini khali 1 din 2 din karne training loi kena rakhi bole laga nohoi. Hoile bi ami khan toh tai khan etu learn kuri kena, livelihood support kuri kena jabole sustainable program ekta hobole laga etu nimite start kuri kena etu jai ase. Ami khan laga dream toh aru ami khan laga wish aru ami khan laga program toh etu para upcoming youths khan bishi learn kuri kena ami khan identity bi thik maintain kuri kena rakhi bole enika bhabna laga ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.